Адукатцәа рнаука-практикатә конференциа аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа. Иара иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аконференциақәа лассы-лассы ишеиҿкаалатәу, адукатцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи рылацәажәаразы. Ҭабуп ҳәа реиҳәеит аконференциа аҽалархәразы Урыстәылантәи иааз асасцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа алахәылацәа рыхьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа. Анаҩс Башкортостантәи адукатцәа рпалата ахантәаҩы Булат Иумадилови Иван Зарандиеи рнапы аҵырҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Аԥхьаҟа ҳусеицура аҽарӷәӷәароуп, иҳәеит Булат Иумадилов иқәгылараҿы. Адукат изанааҭ мариам, ҳԥышәа аимдареи ҳзанааҭтә дырра ашьҭыхреи рҿы еснагь ҳаицхырааҩцәахоит, иҳәеит иара. Адыгатәи аҳәынҭқарра адукатцәа рпалатеи Аԥснытәи адукатцәеи хышықәсоуп аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡаны ҳара ҳусеицура аҽарҭбааит, иҳәеит адыгатәи адукатцәа рпалата ахантәаҩы Али Мами иқәгылараҿы. Аԥсны адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа ианашьан ззанааҭ аҿы зҽалызкааз адукат ҳәа амедаль. Уи инапаҿы ииҭеит адыгатәи адукатцәа рпалата ахантәаҩы Али Мами. Анаҩс ииасын ажәахәқәа рахь. Ари анаука-практикатә конференциаҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа ируакын азин цхыраара усхк аҿы ареформақәа ралагалара аԥеиԥш, адукатцәа русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа, ауааԥсыра рзинқәа рыхьчараан рхы иадырхәо уҳәа. Аԥснытәи адукатцәа рпалата ахантәаҩы Иван Зарандиа иҳәеит, Урыстәылатәи рколлегацәа ирҿырҵааша шмаҷым. Ҳара иҵагылоу адукатцәа рзанааҭтә дырра аизара ҳара ҳазҿлымҳауп, еснагь адгылара раҳҭоит, иҳәеит уи. Азакәанқәа иҟоу ҳара ҳҟны Аԥсны мацара акәым, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынгьы, аурысқәа рҟынгьы иагу рацәоуп. Аҿарцәа еидкыланы ҳарабжьоит, иҳадыруа раҳҳәоит, идҳарбоит. Ақыҭцәа аҿарцәа ирызҳауеит, ибзиоуп, ҳреигәырӷьоит. Анаука-практикатә конференциаҿы иқәгылоз адукатцәа азааҭгылон русураҿы ирԥыло ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи ртәы. Иара убасгьы рҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы рхыԥхьаӡара шырацәахаз аиуристтә занааҭ змаӡамкәа ауааԥсыра рзинқәа зыхьчогьы. Уи азҵаара даара ахшыҩзышьҭра аҭатәуп, рҳәеит адукатцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.